Pertama, tanyoe harus tabeda antara beramal yang nampak pada manusia dengan ria. Nyan payah tapeubeda. Ria adalah niat di hati, tujuan nyang na lam até tanyoe. Ha. Menginginkan nilai duniawi. Maka sidroe ureuëng nyang geubi thée gobnyan peubuet keubaikan bak gob, nyang galak gobnyan supaya gob jipeubuet keubaikan. Tapi gobnyan kon tujuan lam até supaya bernilai pada manusia. Nyan ikhlas. Ha. Nyoe meuseu nyoe lôn seumeubeuet nyoe. Kan lôn peuleumah bak droeneuh, kiban lôn seumeubeuet nyoe lôn meukaum. Musoh keudeh bèk deuh neudeungoe, bèk deuh neu-eu, jeuet lôn seumeubeuet. Jeuet. Pasti peuleumah bak ureuëng kan? Meunyoe lôn jak peuleumah carông droe lôn bak droeneuh, ria. Tapi meunyoe lôn peucarông droe mangat, na pahala lôn ngon Allah, karena nyan neuyue lé Allah, nyan na pahala. Tergantung bak lôn. Ngon meuseudeukah brat potensi ria tanyoe naseuhat-naseuhat gob. Ha. Inan leubeh brat. Maka persoalan itu hati. Man meunyoe geutanyoe kuat, hana peupeuleumah jih bak gob. Tapi nyoe tanyoe ta-eu, asai taneuk peuleumah, taneuk peuleumah meungai pakat gob, dudoe ka itimoh. Rek selera untuk mendapat pujian, mendapat penilaian manusia, itimoh nafsu ria nyan, nyan tajaga. Ha. Hai ladôm na sit gara-gara gobnyan ria, lheueh seumeujid-seumeujid. Memang manfaat sikeu ureuëng laén, keudroe ureuëng laén hana manfaat. Man bèk that tham ureuëng, oh, kamoe seudeukah ria. Nyan nyang bèk meunan, nyan ka salah. Ha, meusti peugah, ilôn meunyoe ikhlas ya hana kumeuseudeukah. Meunyoe meuseudeukah pasti ria. Kiban cocok keusimpulan. Neumeuseudeukah ju keudeh. Leubeh gèt neumeuseudeukah ria daripada ikhlas neumeuseudeukah. Ayo, karena sifeuet brok kon cuma ria, kriet brok di. Sifeuet kriet itu buruk, hilang kikir sudah bagus. Tinggai saboh teuk, ria, dudoe beugadôh saboh teuk, mandua beugadôh. Kriet bèk, ria bèk. Man meunyoe ka hana gadôh mandua, gadôh saboh ilèe. Man meunyoe saboh antara ikhlas ngon seudeukah. Ha, kriet ngon ria. Soe leubeh peunteng? Leubeh peunteng peugadôh kriet lé. Lagèe ureuëng peubuet ibadat, beu-o na ria pih na. Meusapat dua boh. Ka nyan? Nyang kiban tapeuubat jih, terapi jih. Ha, meunyoe tayue, tayue beu-ikhlas. Nyan keuneuk leubuh hana ibadat nyan. Beu-o teuma, meusapat bak-o ngon ria. Ban tayue beu-ikhlas, ka keuh hana ju. Kiban cit, peubuet ju, ria-ria ju lé. Sikureueng-kureueng gadôh beu-o. Ka gadôh beu-o keu ka jeuet, ka phôn ibadat, dudoe baru ka titip ikhlas saboh teuk. Sipu-pu dan peupuléh jih cara terapi. Ya, bah.